La Mágica presentan la primera fogata andina este 28 de agosto, 6 de la tarde, en el Club Unión Huancarama, Avenida Pirámide del Sol, 950, Zárate, San Juan del Urigancho, con los más taquilleros: Porfirio Aybar Alfaro, El Fenómeno, Cayari, Hermanos Aybar, Lucero del Alba, Hamilton Fernández, Las Chicas del Sol, Lalo Arroyo, Retama, Guagua, Dúo Andahuaylas, Dúo Ayacucho, Guitarra, Pichita de Puyo, Angélica María, este 28 de agosto, desde las 6 de la tarde, en el Club Unión Huancarama. Montero Producciones, BMA Records. A mí me llama